Jadi ceritanya, kakak ini lagi ngenalin abang bule sama jajanan legendaris Indonesia, telur gulung. Dia udah siapin dua versi, ada yang polos dan ada juga yang dicampur bihun. Tapi ternyata si abang bule agak bingung, kenapa telur harus digulung di stik gitu ya? Bahkan saking kikuknya, dia sempat batuk gara-gara salah cara makan. Lucu banget, mungkin belum terbiasa aja sama gaya makan jajanan khas kita ini. Quite good. That was really